Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъдабон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕ нӕ боны эфиры. Президент Бибылты Анатолийы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады фыццаг ӕмбырд. Иу хъуыдымӕ нӕма не рцыдысты автотранспортон управленийы къухдариуӕгад ӕмӕ шофыртӕ. Национ библиотекӕйы уагъд ӕрцыд поэзийы изӕр. Кастысты ӕхсайӕм азты поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ. Бӕрзонд ӕмвӕзадыл та ацыд ленкӕнынӕй ӕвзӕнгты хсӕн республикӕйы чемпионат. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд экс-президент Тыбылты Леонидимӕ. Ногӕвзӕрст президент ӕмӕ фӕстаг фондз азы республикӕйы сӕргъ чи лӕууыд, уыдон кӕрӕдзийӕн загътой бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕры фӕстиуӕджын куысты фӕндиӕгтӕ райгуырӕн бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Баконд ӕрцыд стыр куыст, фӕлӕ саразинаг ис ноджы фылдӕр. Спасибо, что согласились, что встретились. Все-таки мы люди, как говорят, цивилизованные, цивилизованно провели выборы. И я очень бы хотел, чтобы дальнейшие наши действия тоже точно так же были связаны с шагами, которые показывали демократичность и цивилизованность общества и наших взаимоотношений. Я очень вам благодарен за то время работы президентом, которое вы провели с 2012 года. Я уверен, убежден, что основу, которую вы заложили, и те дела, которые вы сделали, в любом случае они будут как бы основанием для дальнейшего развития республики, нашего общества, человека и гражданина, и этим мы, конечно, будем пользоваться. Я уверен, убежден, что и в дальнейшем мы с вами будем сотрудничать, будем общаться, будем разговаривать, консультироваться по тем вопросам, которые необходимо будет решить для нашей республики. Еще раз вам огромное спасибо за то, что сделали так, чтобы выборы прошли на хорошем, высоком уровне, на уровне демократии, которую подчеркивали и международные наблюдатели, которые здесь находились. И я уверен, убежден, что вот эту демократичность проведения, открытость проведения выборов надо сохранить. И если будет возможность, конечно же, сделать все для того, чтобы оно как бы усиливалось. Я вам еще раз благодарен. Спасибо вам большое. Спасибо, Анатолий Ильич, спасибо за сегодняшнюю встречу. Это говорит о том, что существуют в жизни законы, в жизни государства, и эти законы нами выполняются. Здесь мы можем говорить о том, что преемственность, она сохранится. А то, что выборы у нас прошли, и в выборах вы одержали победу, я вас еще раз поздравляю с результатами. Вы вступили в должность президента Республики Южная Осетия. Думаю, что все планы, которые у вас имеются во имя нашего народа, во имя республики, они будут выполнены. Я 5 лет честно отработал и честен перед своим народом, перед республикой. И, конечно же, там, где я пригожусь, буду рядом. И мы будем поддерживать самые добрые отношения, которые должны быть, как в каждом цивилизованном государстве. Я буду находиться здесь, в своей республике, в своей стране, и буду всегда, если в этом будет необходимость, ну, оказывать любую помощь. Огромное спасибо еще раз говорю за сегодняшнюю встречу. Думаю, что многое нужно, конечно, еще сделать, но отношения, которые складываются с Российской Федерацией, это нам дает повод и говорит о том, что все планы реализуются. Еще раз повторяю, во имя нашего народа. И вот на этом поприще я вам желаю всего доброго, в первую очередь здоровья желаю и, конечно же, успехов. Пусть одна удача вас сопровождает в вашей новой работе. Я вас Спасибо. Конституцимӕ гӕсгӕ хицауады уӕнгтӕ сӕрибаргонд ӕрцыдысты сӕ куысты бынӕттӕй, ног президент Бибылты Анатоли йӕ куыстмӕ куы рывнӕлдта, уӕд. Цалынмӕ хицауады ног сконд фидаргонд ӕрцӕуа, уӕдмӕ уал уыдон рӕстӕгмӕ хӕст кӕндзысты сӕ хӕстӕ. Хицауады сӕрдар хӕстӕ хӕстгӕнӕг Хъуылымбегты Доменти бузныджы ныхӕстӕ загъта хицауады уӕнгтӕн иумӕ кӕй фӕкуыстой, уый тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, спайда кодтой ӕппӕт фадӕттӕй дӕр республикӕйы размӕцыды тыххӕй. Саразын бантыст бирӕ, Фӕлӕ куыстӕй сӕрибар цы хицауад ӕрцыд, уый куыстӕн аргъгӕнӕг уыдзысты Хуссар Ирыстоны адӕм. Ног президенты командӕйӕн Хъуылымбегты Доменти загъта сӕ куысты ӕнтысты фӕндиӕгтӕ нӕ бӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн. Перед нами была поставлена задача вывести реализацию инвестиционной программы на тот уровень, чтобы средства, выделяемые Российской Федерацией, доходили до конечной точки, доходили до каждого объекта, и мы планомерно реализовывали инвестиционную программу. То хорошее, что было сделано, и действительно более чем в два раза мы собственные доходы увеличили, и это тоже был результат кропотливой работы всех тех ведомств, которые занимались администрированием налоговых поступлений в бюджет. Я думаю, эта работа будет продолжена и в составе нового правительства, и коллеги, которые показали себя с наилучшей стороны. Безусловно, для улучшения условий работы, я надеюсь, что правительство, которое будет новое, оно вернется к этим вопросам. Ӕмӕ абон президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй уагъд ӕрцыд хицауады фыццаг ӕмбырд. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрсидт ӕрӕмбырдуӕвджытӕм, цӕмӕй сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕной стыр бӕрндзинад хӕсгӕ. Президент Бибылты Анатоли ауагъта фыццаг кусӕгон фембӕлд хицауады уӕнгтӕн, республикӕйы ведомствӕты, районтӕ ӕмӕ горӕтты администрациты къухдариуӕггӕнджытӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ныридӕгӕн йӕ къух бафыста хицауады уӕнгты сӕ куысты бынӕттӕй ссӕрибар кӕныны фӕдыл барамындыл, фӕлӕ уыдон нырма сӕ куысты ӕххӕст кӕндзысты, цалынмӕ ног хицауад фидаргонд не рцӕуа, уӕдмӕ. Руководители при этом, в свою очередь, конечно же, выполняют свои обязанности, потому что этот указ их не касается, имеется в виду, что комитеты, другие направления работы, они исполняют свои функциональные обязанности. Это касается только кабинета министров. В течение этих 2 недель мы будем формировать правительство. Я уверен, убежден, что с многими из вас я буду лично говорить и будем как бы находить общие позиции, по которым мы дальше будем работать. Президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ хицауад хъуамӕ хъуыды кӕна йе зноны, абоны ӕмӕ сомбоны архайды бӕрндзинадыл. Уый фыццагдӕр хаудзӕн цы куыст конд ӕрцыд, уымӕ. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгады куысты ӕнтыстытӕ ӕмӕ хъӕндзинӕдтӕ иууылдӕр хауынц ӕппӕт хицауады куыстмӕ, хицӕн чиновниктӕм нӕ, фӕлӕ. Для меня самое главное – это преемственность власти. Преемственность власти. Почему? Потому что преемственность власти, оно, по моему глубокому убеждению, не заключается в оставлении тех ключевых министров фигур на должностях, а именно ответственность за прошлое, сегодняшнее и будущее. То есть я для себя, как президент Республики Южная Осетия, абсолютно понимаю, если были там, если была хорошая работа, то эта хорошая работа, без сомнения, является хорошей работой в целом власти. Если имелись какие-то минусы, то эти минусы, без сомнения, тоже являются минусами власти. И я не собираюсь перекладывать в будущем те минусы на тех людей, которые сегодня исполняют свои обязанности. То есть у меня этих принципов нет. Если даже есть минусы, я их буду принимать как и свои минусы, то есть минусы власти. Вместе мы, которые будут работать, руководить министерством и ведомствами, мы, конечно, вместе будем это исправлять. Если есть хороших, если есть, значит, основа хорошая для развития какого-либо направления, конечно же, опять-таки я абсолютно твердо буду убежден и буду считать, что представители или министры, которые работали при прежнем руководстве, они занимались своей деятельностью плодотворно. И, конечно, вот это плодотворное действие и работа по развитию того или иного сектора, конечно, мы вместе с этими руководителями дальше будем проводить. Бибылты Анатоли ӕрсидт чиновниктӕм, цӕмӕй сӕ куыст дарддӕр кӕной ӕппӕт бӕрндзинадимӕ, цалынмӕ сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕной, уӕдмӕ. Убедительно прошу вас, чтобы они менее эффективно выполняли свои функциональные обязанности, которые на вас возложены и законами, и положениями внутренними. Я бы хотел, чтобы работа эта не снижалась, ответственность за ту сферу деятельности, которую вы все возглавляете, чтобы она не снижалась. Обращаюсь точно так же к Дументе Сергеевичу, потому что та работа, которая проводилась и с нашими российскими коллегами, чтобы они не были приостановлены, чтобы это все продолжалось. А что касается определенно изменений каких-то вот принципов или изменений каких-то статей наших совместных проектов с Российской Федерацией, это, конечно же, будем вместе рассматривать и вместе принимать решения. Где бы мы ни работали, на каких бы должностях мы ни были, мы все равно будем делать все для республики. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Знон боны республикӕйы нӕ уыд электрон рухс. Йӕ аххосаг уыд Цӕгат Ирыстон-Аланийы тыхдымгӕты фӕстиуӕгӕн рухсы хӕххытӕ кӕй аскъуыдысты, уый. Авари иуварсгонд кӕныныл ӕвӕстиатӕй куыст ӕрцыд ӕмӕ изӕрмӕ республикӕйы уыд электрон рухс. Темӕ дарддӕр кӕны Гӕззаты Еленӕ. Цӕгат Ирыстон-Аланийы знон уыд стыр тыхдымгӕ. Иста бӕстыхӕйтты агъуыстытӕ, фӕлдӕхта рекламон щиттӕ, бӕлӕстӕ, кодта электроэнергийы хӕххытӕ. Бахъыгдардта автомашинӕты, цалдӕр адӕймаджы бахаудтой рынчындонмӕ дӕр. Цалдӕр цӕрӕн кварталы баззадысты ӕнӕрухсӕй. Къуыхцыдзинӕдтӕ ис доны ифтонгадмӕ дӕр. Тыхдымгӕ систа республикон рынчындоны агъуысты иу хай. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады дӕлхӕйттӕ ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ зынгхуыссынгӕнджытӕ знонӕй раконд ӕрцыдысты фӕтыхджындӕргонд режимы куыстмӕ. Тыхдымгӕ ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хӕхтыл зӕйтӕ рацӕуыны фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстонмӕ электроэнергийы хаххыл ӕрцыд серьезон авари ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ рухс нӕ уыд. Энергетиктӕ ӕппӕт тыхтӕй дӕр рывнӕлдтой авари аиуварс кӕнынмӕ ӕмӕ цадӕггай лӕвӕрд цӕуы республикӕйы районтӕм. Вчера же была осуществлена подача электроэнергии в Южной Осетии по временной схеме и с ограничением мощности. В связи с чем мы вынуждены были отключить села Джавского, Оленегорского и частично Цхинвальского района. В настоящее время идет работа над восстановлением линий в Северной Осетии. И, как нам сообщили оттуда, значит, до 16 часов линии будут полностью восстановлены и будет восстановлена нормальная схема питания, и мы, значит, подключим все эти наши отключенные районы. Энергетиктӕ ныфс ӕвӕрынц Хуссар Ирыстоны ӕппӕт районты дӕр электроэнерги сифтонг кӕнынӕй. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй электроэнерги ахицӕны фӕстӕ къуыхцытӕ фӕзыны телеуынынады сигналы дӕр, кӕцы ӕнӕӕрдзон фыдаудӕнтӕй дӕр лӕмӕгъ вӕййы республикӕйы бирӕ районты. Хуссар Ирыстоны дӕр уыд дымгӕ, фӕлӕ йын ахӕм стыр тых нӕ уыд, куыд Цӕгат Ирыстоны. Фӕлӕ Цхинвалы дӕр ис ахӕм бӕлӕстӕ, кӕцытӕн сӕ уидӕгтӕ бахъыгдард сты уынгты хӕрзарӕзтады куыстыты рӕстӕджы. Ахӕм бӕлӕстӕ фӕлдахын йӕ бон у чысыл дымгӕн дӕр. Абон октябры уынгыл дымгӕ уидӕгтӕ сфӕлдӕхта бӕлас ӕмӕ ныххауд машинӕйыл. Бахъыгдард электроэнергийы хахх дӕр ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн район баззад ӕнӕрухсӕй. Бӕлас рахаудта мӕ телтӕ аскъуыдта. Мӕ уынг баззади нӕрухсӕй. Район, район. Шалмӕ саразӕм алмӕ. Сараздзыстӕм ӕй, ну, ближайшее время. Энергетикты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы электроэнерги лӕвӕрд цӕудзӕн штатон режимы. Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Нӕ информацион рауагъдтӕй сӕ иуы равдыстам горӕты маршрутон транспорты кусджыты хсӕн цы уавӕр сывзӕрд, уый фӕдыл. Ацы темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Нӕ радон алӕвӕрдтӕй сӕ иуы дзырдтам автотранспортон управленийы къухдариуӕгады ӕмӕ ӕхсӕнадон автотранспорты шофырты хсӕн цы конфликт рацыд, уый фӕдыл. Дзырд цӕуы, ӕрвылбон дӕр шофыртӕ куыстуаты лагъзмӕ пъланмӕ гӕсгӕ 800 сомӕй уӕлӕмӕ кӕй хъуамӕ бахӕссой ӕмӕ автотранспортон управленийы къухдариуӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ шофыртӕ разы сты, цы пълӕнттӕ сын сӕвӕрдтой, уыимӕ. Фӕлӕ ӕхсӕнадон автотранспорты шофырты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон разы не сты, уымӕн ӕмӕ ӕрвылбон дӕр уыдонӕн сӕ бон нӕу 800 сом. сом ӕмӕ уымӕй уӕлӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ бахӕссын, бӕлцӕттӕ цъус кӕй вӕййынц, уый тыххӕй. Кӕд раздӕр бонмӕ кусӕг шофыр пъланмӕ гӕсгӕ куыстуатмӕ хаста 600 сомы, уӕд ныр та 1400. Ивгъуыд къуыри республикӕйы автотранспортон управленийы къухдариуӕгады хӕсмӕ гӕсгӕ нымадтой Мӕскуыйаг микрорайонмӕ маршрутон автобусыл цал адӕймаджы сбаддзӕн, уый. Ацы басгӕрсты тыххӕй шофыртӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, сӕ куыстуаты къухдариуӕгад хорз зонгӕ у бӕлцӕтты цъус нымӕцимӕ, фӕлӕ уӕддӕр уадзынц басгӕрстытӕ. 860 рублей рымбӕрдизнун. Херне оскотчо кӕнут уӕхӕдӕг, 860 860 рублей, 76 рублей. 800 рублей хасан кӕнут нӕ. Мӕ уетамӕ пушпутовка, нӕ сисен, зехшо, мӕ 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 швакӕн. Шофыртӕ ма хъаст кӕнынц сӕ куыстмыздӕй дӕр. Банысан кодтой, зӕгъгӕ, кӕд райсомы авд сахатӕй изӕры авд сахатмӕ фӕкусынц, стӕй бирӕ шофыртӕ кусынц ӕнӕулӕфты бонтӕй, уӕддӕр райсынц 2 000 ӕмӕ рдӕгӕй 12 000 онг куыстмызд. Астӕуккаг нымадӕй та райсынц 5-7 000 сомы онг. Цхуырбаты Нодар шофырӕй кусы 30 азы. Уый кусы Цхинвал-Владикавказы рейсыл ӕмӕ мызд 3 000-ӕй фылдӕр никуы райста. Уый зӕгъы, зӕгъгӕ, йӕ автотранспорт арӕх фехӕлы ӕмӕ йын урӕд фӕвӕййы цалдӕргай мӕйты. Йӕ бинонтӕ дары 5000-ӕй. 5000, ала ведомоста 5000, 3000, 2000. Мӕ цӕндӕр никуы райстам. Ӕз планы кой кой, кӕд Уӕд план у ӕмӕ не джип. Мӕ хауи кой. Еддӕмӕ уи хицауад кой. Полгода мызд нӕ райсын. Хомы простой дӕр бафидой. Мӕн тыххӕй хуна фехӕлы. Мызӕй хуна фехӕлы. Никуы ӕхсӕз мӕй фӕлӕууын, гӕнӕн и десятиши ватушы запчастмӕ мӕм ӕрдӕг азы фенхъӕлмӕ кӕсӕн. Куы сӕппар мӕй, куы дыууӕ мӕй. Нӕ мын ӕлхӕнын. Стӕй мын ӕвӕддӕр кӕддӕр балхӕнын. Мӕ райсын 2000, 3000, пожалуйста, гӕххӕттытӕ дӕр скалут сӕ фед. Уымӕй фылдӕр мызд никуы нӕ райсын. Нӕма мӕм иу хистӕр дӕр никӕс автобусмӕ не схызти, мӕ мидӕмӕ никуы нӕ бакасти аламӕ, йӕ мидӕг куыд бадын, чадам, зӕджыкъӕмӕ кӕддӕр адӕймаг иу хатт та сыгъдӕг пысултимӕ нӕ, мӕ сау пысултимӕ куы ассӕ, уӕд зӕджыкъӕ урс пысултӕ рахизы. Иуылдӕр сты скъуыдтӕ, машинӕтӕ, спъисаннытӕ. Райсом хъуымӕ сыстай, ӕхсӕв нӕ бафынӕйджа, дӕхи запрограммировать кӕнджына, зӕджыкъӕмӕ сӕ адӕмимӕ кусыс, мӕ сауджын ӕмӕ фондз адӕймаг куы уатӕ, уӕд дӕ нӕ уазынч. Уӕд дӕ нӕ уазынч. Ӕз мӕхи ссадта кодтон, бон дӕр мын нӕ ныффыстой, мызд дӕр мын нӕ ныффыстой, адӕмы рахизын кӕнынч, мӕ сӕндӕр сӕндӕр тарвитынч. Фондз лӕгыл домы дам автобус дарвитам. Мӕ 30 лет ам кусынмӕ бынтон афтид автобус дӕр арвыстой, цӕмӕй фӕндӕгтыл адӕмы сисой. Ну, нӕ уаз. Уый гӕнӕн куыд имӕ райсом пассажиры цыд иу сахат машинӕ фӕбадти ӕмӕ стӕй босумӕ та нал сӕ автобус. Простуе. Все правительство оршыдӕр ставката ивӕр, оршыдӕр ивӕры. Нахур хӕссыди. Шымой хъума сит кӕнӕм. Исчи хсой нӕйджа трей хъумар бохӕссы. Нӕйджа хсой трей хъумар бохӕссы. Фонджлис орозын, фонджлис. Ма северный дӕр орозын фонджлис. Северный ну 300 рублей плон. Ма мӕнто 800 рублей. Ма шета хен борно бу. Верма мис фонж путевка, на сисин бедо, всех шо, ме да машина, ма путевка, это машина есть. Пед пят иундар, трет иундар, офта рознима, рознита. Мофта, сото доме ина хоситя дом, састей броска. На кавала моду харагда. Шофыртӕ ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕ автотранспорт куы фехӕлы, уӕд сын автотранспортон управленийы эксплуатацийы хистӕр Засеты Лева фӕзӕгъы, цӕмӕй йын йе сцалцӕг кӕнынӕн хардзы ӕхцайӕн йе рдӕг ӕрӕвӕра шофыр, иннӕ ӕрдӕг та автотранспортон управлени йӕхӕдӕг. Уымӕй уӕлдай ма банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕрмагонд гӕххӕтт, кӕцы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, таможнӕйы бавдисын, фӕкӕнынц 500 сомӕй ӕлхӕнгӕ, афтӕмӕй та йӕ автотранспортон управленийы къухдариуӕгад хъуамӕ уӕй ма кӕна. Иу нӕм засейф кусы, мӕнӕ нал план ӕрбахӕссут, план ӕрбахӕссут, постоянно кӕнофтӕ. Запчасть ӕлхӕнӕм ӕрдӕгыл. Башыдтӕм запчастмӕ. Машинӕмӕ ӕмбӕлы хсӕссал хатты журы. Ӕртӕджы балхӕр, ӕртӕджы мах балхӕнӕм. Мызны фидынч фонджы хсӕз мин. Ма кӕд мо фтауджыста. 15 мины юнг ви мохан никуы балфӕстар. Талагӕй райсын байдӕн 15 мин. 5 мин, 6 мин соми фылдӕр. Райсом изӕрмӕ мах кусӕм. Кондуктор дӕр дӕхӕдӕг сты. Шофер дӕр дӕхӕдӕг дӕр. Малы куысты. 7 сахати 7 сахатмӕ мӕ кусын кӕны. Мӕ мын мӕ мызд нӕ фиды, куыд ӕмбӕлы афтӕ. Кусын шоферӕй симды мӕ Шавинок квайм бодан, допустим, жаджи ханамаджи концерт квайм бода, ваттара по-любому ошу дозвол ройсен. Ошу дозвол кунао, мадам уши гахат кунао, та тому жне вообще да, но вот по-любому дер да қавиш ама ушу дозвол ройсой, мана госома бошой, 500 рублей кома бофидой, ма шама ушу дозвол ройсой. Ушу дозвол кома бохасой, тому жнома, мадун ва даттынч вуз кану, вуз на даттынч, мадун ушу вуз дал кунао, а то да вош кану, конечно. Закон магаска, удун бесплатно, ма кома уй бесплатно ушу гахат. მასა ომბაი ქანიჯ 500 რუბლეთა, მასა უშ 500 რუბლეთა, უშ ხშო კაი ჯიპ მაშა. სახი ჯიპ მანაშა. Автотранспортон управленийы къухдариуӕгад планыл куыннӕ рхӕца, уӕд куыстмӕ кӕй нал рахиздзысты, уый банысан кодтой шофыртӕ. Уымӕй уӕлдай ма шофыртӕ домынц, цӕмӕй Зассеты Лева йӕ хӕстӕй сӕрибаргонд ӕрцӕуа. Хъодтаты Алена, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Национ библиотекӕйы уагъд ӕрцыд ӕхсӕм азты поэтты сфӕлдыстады изӕр. Хайад дзы райстой библиотекӕйы кусджытӕ, паддзахадон университеты лектортӕ, скъолаты ахуыргӕнджытӕ, студенттӕ ӕмӕ скъоладзаутӕ. Сфӕлдыстадон изӕры уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ дӕр. Ивгъуыд ӕнусы ӕхсӕм азтӕ уыдысты уырыссаг, уӕдмӕ советон поэзийы размӕцыды рӕстӕджытӕ, фӕсивӕды энтузиазмы рӕстӕг, кӕцытӕ къӕрцхъусӕй ахстой ног зӕрдӕйы уаг. Поэзи хъусын райдыдта трибунатӕй. Фӕзындысты ахӕм ӕвзонг поэттӕ, куыд Евгений Евтушенко, Роберт Рождественский, Белла Ахмадулина, Николай Рубцов, Бард Владимир Высоцкий ӕмӕ ӕндӕртӕ. Уырыссаг поэзийы хайады методисттӕ ӕрдзырдтой ӕхсӕм азты поэттыл. Неудивительно, что такая поэзия нашла отклик в массах. Новшество этого времени – так называемые поэтические встречи. Рождественский, Евтушенко и их соратники были не просто популярны. На их вечерах было невозможно приобрести билеты, а книги, выпущенные миллионными тиражами, расходились с полок магазинов практически мгновенно. Поэтты биографийы иуӕй-иу факттӕ баст сты Хуссар Ирыстонимӕ. Евгений Евтушенкоимӕ фембӕлд йӕ рӕстӕджы ӕрӕмбырд кодта поэзиуарзджыты ӕнӕхъӕн зал. Йемӕ ахуыр кодтой Гаглойты Владимир ӕмӕ Дзуццаты Хадзымурат. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг литературӕйы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Пӕрӕстаты Манана банысан кодта, зӕгъгӕ, хӕлар у Роберт Рождественскийы чызгимӕ ӕмӕ йын ӕнӕмӕнгӕй радзурдзӕн абоны мадзалы фӕдыл ӕмӕ йӕ фыды аивадӕн табугӕнджыты тыххӕй. Бакаст йӕ уарзон ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Спой, прикажу тебе, спою, запри для друга дверь. Запру, отдать тебе любовь, отдай. Не будет этого. За что? За то, что не люблю рабов. Поэттӕй алчидӕр стыр хайбавӕрд бахаста уырыссаг поэзимӕ. Дыууынӕм ӕнусы ӕхсӕм азты поэзийы фӕдыздӕхтытӕй сӕ иу уыд поэттӕ-зарӕггӕнджытӕ. Уыдонӕй иуыл зындгонддӕр уыдысты Булат Окуджава ӕмӕ Владимир Высоцкий. Дыууӕ поэты аивад дӕр тынг хицӕн кӕнынц кӕрӕдзийӕ ӕмӕ сӕ дыууӕ дӕр уыдысты популярон. Сӕдӕгай зарджытӕ фыст ӕрцыдысты Роберт Рождественскийы, Андрей Вознесенскийы, Белла Ахмадулинайы ӕмӕ ӕндӕр поэтты фыст ӕмдзӕвгӕтӕм гӕсгӕ. Студенттӕ дӕр бакастысты сӕ уарзон поэтты ӕмдзӕвгӕтӕ. Чувства жизни нет без чувства смерти. Мы уйдем не как в песок вода, но живые, те, что мертвых сменят, не заменят мертвых никогда. Кое-что я в этой жизни понял, значит, я не даром битым был. Я забыл, казалось, все, что помню, но запомнил все, что я забыл. Хотя бы во сне давай увидимся с тобой. Пусть хоть во сне твой голос зазвучит. В окно не то дождем, не то крупой с утра заладила. И вот стучит, стучит. Тыбылты Эльвира, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Ныр цыппӕрӕм хатт уагъд ӕрцыд республикӕйы чемпионат ленк кӕнынӕй. Ӕвзонг спортсментӕ ерыс кодтой ленк кӕныны ахӕм стилы куыд брас. Ныр дӕр ӕрыгӕтты хсӕн республикӕйы чемпионаты хайад райстой 190 спортсменӕй фылдӕр. Ерыстӕ уагъд цыдысты спортивон комплекс Олимп-ы. Уыдон та стыр цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой спортуарзджытӕм. Трибунӕтӕм фыццаг рады ӕрбацыдысты ӕвзонг спортсменты ныййарджытӕ ӕмӕ хиуӕттӕ. Уыдонӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ хӕстгӕнӕг Пухаты Эрик, спорты фарстыты фӕдыл президенты ӕххуысгӕнӕг Джиоты Руфин ӕмӕ фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдары хӕстӕ хӕстгӕнӕг Зассеты Сергей. Очень рад, конечно, что у нас появился вообще такой вид спорта, как плавание. Это не просто здоровье наших детей, это здоровье нации, потому что в будущем только когда и осанка, и опорно-двигательная система разработаны до такой степени, что у нас здоровое поколение людей появится. И это очень важно. И думаю, что при таких темпах через несколько лет мы получим чемпионов первенства России среди детей. Я в этом абсолютно уверен. Благодаря, конечно, руководству самой Евгении Терлеевой и помощниках у нее наши ребята, тренеры, которые работают. Ленкӕныны спортӕй массон ӕгъдауӕй республикӕйы архайын райдыдтой ивгъуыд аз. Уӕд республикӕмӕ ӕрцыд уӕрӕсейаг специалист Евгения Терлеева. Уый архайдӕй ацы спорты хуыз ссис республикӕйы иууыл популярондӕр. Ныр секцитӕм цӕуынц 700 ахуырдзауӕй фылдӕр. Уый къухдариуӕгады бын ерыстӕ цӕуынц бӕрзонд организацион ӕмвӕзадыл. В принципе, детки, конечно, готовились хорошо. Благодаря тому, что уже и погода наладилась, и болеют поменьше. В принципе, тренировочный процесс к этим соревнованиям шел более успешно, чем предыдущий, когда мы готовились к дельфину. Способ плавания брасс несколько сложный в обучении. Он сильно отличается по своим движениям, по двигательным навыкам от кроля, спины, дельфина. Поэтому не все детки, я видела, в техническом плане еще освоили этот способ плавания. Но понимание, что такое стиль брасс, у детей есть. Это, в принципе, хорошо для окончания первого учебного года. Ерысты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ уӕлахиздзаутӕ систы Тыджыты Диана, Быценты Арсен, Тедеты Сабина, Плиты Аслан, Бежанты Кристина, Багаты Инал, Алиса Жаркова, Хетӕгкаты Инал, Ӕлборты Анна, Гӕбӕраты Георги, Джиоты Катерина ӕмӕ Тъехты Ибрагим. Радон ерысты та уагъд ӕрцӕудзысты иу мӕйы фӕстӕ дыууын фыццӕгӕм майы, уӕд та йӕ хайадисджытӕ ерыс кӕндзысты комплексон ленккӕнынӕй. Дзӕуджыхъӕуы уагъд ӕрцыд ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерысты хайад райста Цхинвалы хъӕбысӕйхӕцӕг Бекъойты Вадим. Уый архайдта иу уӕззаудӕр уӕзы категорийы. Тренертӕ Хъесаты Петр ӕмӕ Багаты Вадимы хъомылгӕнинаг рамбылдта ӕртӕ тохы, фӕлӕ стӕй ӕрдӕгфиналы фӕхӕрд ерысты уӕлахиздзау Къозонты Зауырӕн. Хъыгагӕн, травмӕйы аххосӕй Вадимӕн йӕ бон не ссис ӕртыккаг бынат бацахсыны тыххӕй тохмӕ рахизын. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕ цӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 0, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ цӕст бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Уардзӕн митхӕццӕ къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ цӕст бонӕй 7 градусы, ӕхсӕвы та дыууӕ, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ цӕст бонӕй 7 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та иу, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нарды фембӕлдмӕ эфиры.